Ya estamos planteando dos situaciones, el miedo que me daba que el mundo se vaya a acabar, pero también esta parte donde si yo estoy más cerca de la naturaleza me voy a sentir mejor. ¿No suena demasiado romántico? Sí, suena demasiado romántico y también suena que muchas personas no tienen el acceso a espacios verdes, a espejos azules, por ejemplo. También después de la pandemia. Es un espejo azul. Un espejo azul es los mares, los lagos, espacios de agua. Sí. Estamos bastante acostumbrados a hablar de espacios verdes y no hay que tomarlos como literales porque no siempre son verdes. Tampoco es necesario contar con 20 kilómetros de bosque, pero yo siempre digo que puede ser un balcón, puede ser una plaza cercana, el contacto con estos lugares